Ini, guys, masih satu ya ini ya, teman-teman. Masih belum datang, lap-kelap. Nemo. Masih belum ada pasangannya ya. Trenden kabbhi ya sih. Rèng-orèng. Bâsè anu rèya sih. Ki burdang apa? Anu, motor ghândhâ, Pak, bân anu, pangobo enten, to. Mak bisa? Ya. Tewas, Pak. Baru dapat ke sini. Pocur. Tak ikut. Feeling kok lah. Anu nu jangkapi tu, Pak, dâ' dâ' ya. Ini baru dapat di sini. Bukan baru nyampe, baru dapat. Oh, ini ada tim dari mana, Pak Bos? Hah? Oh, dari Gaza ya. Kok baru nyampe? Pocur. Pocur tanur aku. Kok laong ke? Bânnè engko' laong ke, bâdâ Om Dul. Ta' bisa sella' la, Jat. Ya wis. Bu. Bu. Nah, bu, anak ibu keliru masuk. Bu. Masuk jeding tong lho. Dâ' remma, Cong, ulang polè ya. Ngoli sadhâjâ ya. Ngoli. Ta' kellar majâr ana' buwâ. Tokang ngocon. Ya, sampèyan, sampèyan dhibi', tonton dhibi'. Tako' nuwang roko' solase. Ya. Imeng. Imeng ta' nemmo na'-kana' kadhibi'. Ya, sampèyan, nah. Ya. Ah, kadhibi' ya. Nah, tonton sampè ya. Dim, tolong ngerap, Cong. Duh, ya jelek ta' tege arè. Ayo, Mas. Enjâ', jhâ' ta' roko' anu, Tris, ta' roko'. Aduh. Bah, mon bâs toju' na' ya. Bah, jangan songkok. Anda ngada mate polè. Ini komando, guys. Lah, jandin siapa, Mas? Hah? Oh, Kilat, guys. Kilat Meteor, komando, guys. Kita prosesi. Ini dem lah tangga sèttong ro kena. Sèttong tadâ' dem lah. Walaku. Bangunan. Iyâ, Kak. Iyâ, Kak. Bâdân, pokin. Cellang, Mas. Pokin cellang. Ada bâdân. Ini kemari ya? Masa? JR, ji. Kita ya, kopan lagi, Pak. Payah. Lalang kebala, kepan, Cong. Aduh. Aduh. Alah. Aduh. Aduh. Ini. Tumisan manis. Apa? Oh, mungkin ta' santa' bânnè ghâllu. Aduh. Aduh. Ngaok dulu, guys. Panas, guys. Hah? Masa? Mana katoju'an sè nyaman di sini? Oke, teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.